bulpute chu. Hung un Christian te, i thao gom tou te. Sumang dingin eidou Satan han. Hung un Christian te, thao gom tou hite. I thahat pen nau Jesu na. Hung un sopite, lungthah sem ute. Chalsahna ding Pakai Jesu gam. Kihabol cheh un, tan dih neilou ve. Ni loupi nia pamchan louna ding. Hung un Christian te, i thao gom tou te. Sumang dingin eidou Satan han. Amen. Hung un Christian te, thao gom tou hite. I thahat pen nau Jesu umna. Hallelujah. Tohgim le lungjinna khel a. Cholte din in nomtah a um. Kikhel dih neilou in nom a. Koiham cholnga nomlou ding chu. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Pohgih noiya chol jongle chun. Van phatna in nang ngaisang ding. Dah in ven tonsot na nai tai. Ngah in phun louvin ngah hat in. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Na lampia ling um jongle, um jing jongle. Pakai lu kimvel ngaiton lang. Na lung sudong ta jing jongle. Lung sudong ta jing jongle. Nang sanga thengjo na sun tai. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ajongle chun tong jing dangem? Taona ima sumil louvin. Na olna ding ni anai tai. Nga hat in, phun louvin nga in. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Tohgim le lungjinna khel a. Cholte din in nomtah a um. Kikhel thei neilou in nom a. Koiham cholnga nomlou ding chu. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng tah in, phun louvin. Pohgih noiya chol jongle chun. Van phatna in nang ngaijang ding. Dah in ven, tonsot anai tai. Nga in, phun louvin, nga hat in. Hello. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng tah in, phun louvin. Na lampia ling um jong um jing jongle. Pakai lu kimvel ngaiton lang. Na lung sudong ta jing jongle. Nang sanga thengjo nasun tai. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Nga hat in, lungneng in, phun louvin. Hallelujah. Christian thouvin imut sot dan. Lhagao mang ding don louvin. Pakai jin thu eipeh laiya. Imoh tou maimai diu ham? Chin lang tongin tun panin. Amangsa holdoh kit din. Vangsetbu thima konin. Golvahna a hin puisin. Huhhingpa i ngailutna u. Athupi i nitna u. I nei jouseu i phalna u. Athua i nun lou diu ham. Chinlang tongin tun panin. Amangcha holdoh kit ding. Chonsetbu thima konin. Golvahna a hin puijun. Mipi ho dingkhom tau hite. Ama chu i tahsanna u. Ahila i chonna u. Eiho ama a ihiuve. Na natoh in phong cheh un. Chinlang tongin tun panin. Amangcha holdoh kit ding. Chonsetbu thima konin. Golvahna a hin puisin. Lallukhu san i tup u le. Cross nitinin pu hite. Amen. Gunchu tah in natong ute. Phat achom ni anai tai. Chinlang tongin tun panin. Amangcha holdoh kit ding. Chonsetbu thima konin. Golvahna a hin puisin. Christian thouvin imut sot tan. Lhagao mang ding don louvin. Pakaiyin thu eipeh laiya. Imo tou maimai diu ham. Chinlang tongin tun panin. Amangcha holdoh kit ding. Chonsetbu thima konin. Golvahna a hin puisin. Huhhingpa i ngailutna u. Athupi i nitna u. I nei jouseu i phalna u. Athua i nun lou diu ham. Chinlang tongin tun panin. Amangcha holdoh kit ding. Chonsetbu thima konin. Golvahna a hin puisin. Ama chu i tahsanna u. Ahila i chonna u. Eiho ama a ihiuvin. Nanatoh in phong cheh un. Chin lang tongin tun panin. Hallelujah. Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Lallukhu san itup ule. Cross nitinin pu hite. Gunchu tah in natong ute. Phat achom ni anai tai. Chin lang tongin tun panin. Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi, phat pha, phat hoi eimusah kit uvin. Tunia jong lhagao meite ho tanglou hila, tikou dinga eingansena te ho sunjom kit thei dinga tahsa lhagao damna eipeh uva, aphat amun tah te ho eilusah thei jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh kit uve. Bible chang mun khat hin sim doh inge. Galatia bung 2 chang 20 na chu hin sim inge. Keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai. Keima hinga kahitapoi. Christa chu keiya hinga ahibouve. Tua tahsa phea kahin hi, keima eingailua, keima dinga kipedoh Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahibouve. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna nei kit inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hile Pastor Seiboi Shillong hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi nute ho hung hintin, aban le nungah Chingnou, amaho kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Hichu tuni kimanchahna dingu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen in tuni chanchan tahsa lhagao damna eipeh uva, sil le che, neh le chah henlang, ijakai henlang, gal le tol um jongle lungmong sel a eikoi uva, ama vahchoi jing thei a, kham bembem uva, kipah tah thanom tah a, ama hou thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin. Anina hin tuni hi counselling ahin, anoi langa achelha jing lai ahin, chulai hung jao ho jouse jong Pathen in lhagaova ahoupi uva, lhagaova pengthahna dihtah nei a kile theina ding uvin, counselling a jao ho jouse dingin ana tao khom utin, chukit le counsellor pu ahin, a team ho jong Pathen in adinpi uva, tahsa lhagao hatna damna pe uva, kitup keicha chelhah theina dingin ana tao khom utin, chukit le inam sung uva ikingailut theina ding u toh hichengse ding hin, bonchauvin ana tao utin, taochaina hi keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Hepa, nachan eingailut, neilungset nau simsen lou nangma in. Khat ni thum tang kasim jou lou, nangailutna, naphattheina nangma neichan jal uva, nang sunga kipa thu kaseina ti ho hi in. Malama nangma neipuihui uva, nangma neimapui diu ngaicha kathumna kataona ti ho jouseu nangman lungsetna eisanpeh uva, phatthei neibohpeh uvin tia hetna chu athisan mantam tah ilhatdohna jeh Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tuin phat abana chalui tin, Pathen vahchoi la sa ding ahin, amasapen a nute ho hung sa masapen intin, aban le nungah chingnou in hin sa ding hi intin, hiche sunga hi jan hi a ina phon bang uva, mailanga song ti ho isun theina ding uvin, avat ho itoh lhing theina ding uvin, collection inei khamkham uva nadol khom utin, chi ding ahin, nungah ho in hichu hin donpi uvin tin, tuin Pathen vahchoi la sa dingin nute ho masapen intin, seo phat le nungah chingnou, amaho phat kahin pe. Pathen vahchoi la, chung van gam a ka ingot sah um, ti chu nute ho toh kan sah khom diu ahi. Hallelujah. Pathen in phatthei boh pi tauhen. Pathen vahchoina dingin leiset loupina ti la in sange. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahdohpi u nute ho ahin, chukit le nungah Chingno, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvah neipeh uve. Tun phat aban nachal uhitin, tunia taona eilamkaipeh ding u Pastor Seiboi Shillong, Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat napeh tau hite. Amasa in tuni nikho 913 chana Pathen in eingansei nau sujom thei a eikoi uva, damna eipeh uva, tahsa lhagao dama eikoi uva, tunia angtheng sunga kimangkhom thei, chuteng le chulai hung lhung thei hijongle online a pan ana la a, Pathen in damna eipeh khom jeh uvin, eilungset u, eingailu, hingjing hatchungnung i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Mi tampi hi online a pang tan. Hichun online a ho jong taona kahin geldoh jing diu. Chuteng le taona kigeldoh jing diu, Pathen thu a kimanchah khom jing diu ahi. Hiam pha mama jeng uvin, Pathen in nikho hijat chan chan a jong hitobang sujom thei a eikoi ho, eisempau Pathen ahi jeh chun, hiche thupeh hi kipe hen lang hile, jou nauvinte ti chu eihon ikihet lou vang uva, eikoupau, eisempau, inamu tungdoh ding pa hin, van le leiset kisem masang, kitundoh masanga, ana thilgon ana hi in. Nang jong nahepon, ken jong kahepon, vannoi a koimachan ahepon. Koimachan ahetlou jeh in, i Bible jeng uva jong, hoitah kei chan detail in akijih tapon. Ahivanga Pathen in alungsunga akoi le agon ahi jeh chun, kisel thei pontin, hung che, hung che intin, akisel theilou, akiphongdoh lou ho lah a jong, nikho hijat tauvinte ti jong hi koimacha themgao ho kama jong ana umpon. Tunia jong themgao hon asei sanga loupi jo, thupi jo, i Pau Pathen in eiphonpeh uva, eipui uva, eiche uva, hichan iphah jiuvin avelin Pathen ithangvah uvin ahi. Keini jong chevah ding dinmun in kaum lhon tan, kidam ahile next week lang, Tuesday, Wednesday lang khu hung kiche ta mai thei dingin kaum lhon tan. Mi tampin chulai muna che ho hi Evangelist nu houva che ahi, ati jiuvin. Lhakhat lang kaum lhon tan. Ama houva che le mala la kakihou man hih ve. Jan hi chun Pastor Seiboi chu che kigo hitam antin. Che kigo ahitai kati hin. Khatvei beh lou lang ham hoi lam khat na, ahilou ahile an neh khom pheng beh kigong louva tia. Lhakhat kium ding ta man le le imu phalou in le kimu phalou. Ahung lou ho hin, ama houva che hi ve tin. Hou le mala le hou jong kakihou man lou ahi. Hiche lai mun a hin Pathen in tunia ni 100 le ni 20 le ni ijat tam khat counselling hina ahitan. Hiche hin Pathen jal hin, itaona ho jal hin, counselling a kona thilsoh tampi um jin. Hiche lai mun a Pathen lhacha ho, dingdoh ho a konin itahsan nau hi, ichan ham khat geiyin Pathen asudet in. Hijongle mihem in ingaichat u hi lam chom chom, thu chom chom hita lhonin. Ken jong hiche laiya, Pathen lhacha ho kithopi theina pen, le kadinpi theina pen, amo lah a, ahilou le pan kalah theina pen tin. Kiseimo tah in on kan kan le hen, family a hihen lang chate naute hijongle counseling hi jo kham kham in program kichai teng le kana kalsong peh jin. Hihin hou jong kihou man tah bah lou ahin. Hichun tahsanna kiti hi tuna en neh le jinga iduchat banga, tuna ineh jing thaiya kingang thei lou ahin. Pathen thu ihet u jong hi aphatai ti thei hilou ahin. Apha le anikho le condition dungjuiya ngaichat kinei a, hiche chun itahsan hi ahin ho jing kei ahin. Itahsan ho ilhahdahna lou diu le suhdet theina dinga pan thei pen tia hi koitabang vil ngaicha ahilou le Pathen thua doh nom a ahilou le tia hi, kei jong jo kham kham in kaum sunga hin kal kasong jingin, mi phetpi chu ahin sei vangin tu chunga hi, ki cover jou lou ding thim in aumin, kihethem u hitin, Pathen phat phadang eipeh uva ahile, chuho chu sujom jing u hitin, chuteng le chulanga pastor ho, evangelist ho, adang dang ho, jong hiti tabanga chu i kingaichat dungjuiya kikou jiji thei u ahi, ti chu hin tin. Tunia hi, taona thu iga lut masang uva point khat na iga het diuva ideisah u chu ipi ham tia ahile, hiche lai mun a hin natna san ijat chom chom na a hung kipolut, asun ajan a um hi iheuvin. Nasopi jong jao maithei, nacha nanao jao maithei, nangma jeng tah jong nahi kha maithei ahi. Hitobang dinmun chu ito uva ahile, hiche lai mun a Pathen in alhacha teni mangcha a kisudam a kile tampi aumin. Avel a hunga ngaicha jong um intin, khatvei a dampei a um intin. Ahinla, Pathen in chulai mun a eikou khom uva damna eimu ho hi achaina hilou jo ahi, sopite ho. Idam a jamang kei ding kiti chu Pathen eikou lonau le hilai hung lhun lonau hilou ahi. Hiche lai mun nisin taona hung mangin, hung mangin hungin ti vang chu ahi sampon. Ahinla dammo thei a na um a, nachunga lhagao boh in natoh thei ahile, kei hin ipi kangaichat ham? Tahsa kadamin, tahsa kadamna ahi, hiche sese ahi kei kahinkho lhumkei a dam thei ahilou le security. Katahsa kahinkho hi, hitobang hin kanungto talou ding ahi ti thei hilou ahi. Tahsa a nasugim thei, lhagao a nasugim thei, lhagao boh ho nachunga natoh thei ahile, nadam ta, nadam chai chai teng le, hilai counseling, Pathen thua ikitulut ngai ahi sopite ho. Mi tampi hin adam phat na ahile, phasa jeng jong aumin. Hilai a lhacha hon adel peh jiuvin kino, mi bui lai lai jongle Saturday seh le counseling um e ti jong hi asei peh jiuvin, kimkhat in kisei man lou a um intin, kimkhat anahsah lou a um thei intin. Pathen in chulai a eihin puilut ho hi ajeh tampi um henlang jongle hung kisudam uvin ti chu hi ahi. Tahsa jong kisudam inlang, tahsa nadam a khojah theina lunggel ngaitona nei thei a, natahsa nache le navale le thei teng le, lhagao a jong hung kisudam inlang, lhagao a la thuphon pa toh hin kilhon in hinkho mang khom in ti chu Pathen in eikou nau ahi. Ti hi isuhmil lou diuva, online a hihen lang, offline a hihen lang, hiche lai tou mipi ho hijongle, lhacha tenin ahil seng lou. Hiche jouse seina dinga hi phat jong anei hon lou. Ahivang angaicha khoh khat ahi a chu, eiho jouse he dinga iga phondoh nom u ahi. Koitobang na in heng na lou heng hitobang um kha ma hijongle, sopi nadam chu kipa um e. Ahinla lhagao in kisudam in, lhagao a nadam lou anytime a hitobang attack jong chu nachan kit thei ahi. Attack nung chan ti hijong chun lhagao a nadam lou uva ahile nikhat teng le nansuna pa toh damun a naum khom ding ahi ti pa hi in heng lou heng ho koma iseipeh jiji diu ahi. Tunia taona a dinga chomcha hung kihoulimna diuva hin, mi hampha nahiuve iti ho lah a, o ja thei, o he thei a um pau hi ihamphat nau ahi. ti hi chomcha a i taona diu toh lhon a i ga seidoh nom u ahi. Thuphon chu i vet le atahsan ho jal a nampi katundoh ding ahitai, ati ahi. Avel avel a in het uva, avel avel a in ja u ahi. Avel avel a sei kit ji ji ngai ahi. Pathen in katun ding tai ti vang a hung kisuhto teng le hen, akah kum kum le hin, hoilanga iti in tun ding hitam tia hi i lunggel ngaito in suhto le, akah kum kum le hen, i tahsan na jong hi ahin sukha deh deh jin. Pathen kitem pa hi hoilang gei hitam tia lung in gel kan jong um jin. Atahsan ho jal a nampi kitungdoh ding ahitai ti hi Pathen in i o i jah ho louva sumil theilou thil khat chu ahi. Anina hin katundoh tokah a kavilna jong tanglou ding ahi. Hiche lai mun hin katundoh tokah a kavilna tanglou ding ahi ti hi ahetchen theilou hon jong ajah u ahitan, ahetchen hon jong ijah u ahitai. Eiho hin hiche Pathen o mong mong ahi iti uva, Pathen thupeh subulhitna niseh hung kalson u ahi. Ahinla atahsan theilouva hung theilou ho hin hiche thu kisei ajah gihgeh u ahi. Hiche lai Satan kihouna hi ding ahile, Satan akitem pa hin nanam u katundoh ding tai ati uva, ahile hiche imo vet thei diu ham? Hiche lai kiphong pa hi Satan hi dinga, Pathen chu hilou ding ahile, min le katundoh tokah a kavilna kichai ponte ti hi, hitia hi mo vet vet thei a i ngaito uvam sopite ho? Satan hi kha le Satan in inam u tundoh ding tai la. Atahsan chalai ho jal a katun ding ti ahile. Na, hijeh chun, hiche lai a kiphong pa hin katun ding tai ti ahile, atun ding a um ta hila. Nikho jeh a chi chi tau hila. Hiche chu hou toh kitoh poi ti uva ahile chun, hou toh kitoh lou kha chu kitung ding ta hile ilo diu tam? I galdem tho uva chu pha ding hinam? Amun a i suhchet uva pha hilou ham? Jom thei hilou uva ahile hen, hiche em khat lou a pha hi ahi. Athumna chun, chulai muna kiphong hi, kiphong ho hi, atama tam ahin, kicheh set set jing ahi. Koupur pa hung jongle, kei hi koupur kahi, ati hi, ki-im lou hi. Kei hi koupur pa kahi. Hingjing hatchungnung Pathen nakihou khah jeh un nam vangpha nahi ve ti hi. Koupur pa kei Shiva kei ta hung kilep kha lou hi. Koupur pa na kei koupur pa kahi. Hingjing hatchungnung na Pathen in sol ahi, ati hi. Kilep lou beh hi. Avel vel in ngai uvin. Shiva hung ngai jongle kei hi Shiva kahin, gam som le gam sagi a vaihom kahi, ati hi. Na Pathen u kahi ati nai sai lou hi. Na Pathen uvin keima hi in hen kona, kabol ding kigon ho hi phongdoh dinga in sol hi ati hi. Kicheh set statement ahi. Kei koupur kahi ati lou hi. Kei khuchi khuchi kahi ati lou hi. Ahina chu jang pat, jang pat, jang pat, pat na kiphong ahi bouve sopite ho. Mat haina ding beihel ahi. Nungvet kit u hite. Kaopa hung ngai jongle kei kao kahi ati jing hi. Kisel thei lou hi. Sipa hung jongle si kahi ati hi. Lhanga pa hung kei lhanga kahi. Gulpi hung jongle kei gul kahi ati hin. Kaolengpu hung jongle kei kao kahi ati. Ahung jouse hi. Kiphong ahi. Theng set set na mix up hilou ahi. Ahung chu chom chom ahinla, ahung ho hi kiphong soh kei ahi. Ahi, ahina kiphong soh kei ahi. Satan hung jouse, tuchan geiya ho jouse hi kiphong soh kei ahi. Jouse umlou hi. Aman kit a chun, Gabriel vantil hung kit in. Gabriel vantil kei hi, Gabriel vantil kahi. Hingjing hatchungnung Pathen atheng, atheng kitipan. Aman bol in ati chacha. bol dinga, ihin ngansi chacha, seiphong son dinga hung kisol kahi, ati. Hetkhel ni ding beihel ahi. Michael vantil hung a hijongle, ahung kingansena chu asei a, confusion umna dinga thu mong mong umlou ahi. Hibanga chu i Pau Pathen, ama tah a lhagao a hung tengle, keima hingjing hatchungnung na Pathen u, lhagao a ka-o a kavil nau nahi ti ahi. Hingjing Pathen jong ahung tengle hen, kihet, kichen sehseh na ahung ho jouse le aphong ho jouse hin asei a kiphong soh kei ahi. Achuti ahile chun, chulai a kiphong chu mi jouse mi koma, Satan, Satan, Satan tia isei pau hi sopi u le nao, hiche hi velvetna pha hilou ham? Hitia chu confusion china thei lom lom, hetkhen theilou lom lom a ilhou hi lhasam a ham? Hijong chu kinom kit pon. Sapten cross checking. Amaho sei jong chu akingansi pon, cross checking na. Sapte pao hile, khat chu khat itahai kidongto jong akibol kit in. Lhagao bou kimet teng ahile, hiche lai kiphong pa hung hin nahet uvam tia kidoh ahile, kahe uve ati kit chu. Ahung ni le thilsoh ho jong amaho het kham kham asei uvin, ija soh kei tauvin ahi. Hijong chu cross checking akibolna chun akichim kit pon. Hiche lai thusei pa hi atheng, atheng tia, Alpha Omega kahi ti pa hi itobang mong mong ham tia, lhagao bou kiman ho chu idoh kit uva ahile, keihon Pathen min ho kakam uva kaso thei pouve ati. Hichu cross checking kibol e. Hia chu chulai a o kija ihamphatna o hi kihetkhel theina mong mong hilou ahi. Hijeh a chu chulai a thu kiphong hi Bible toh akikalna imacha umlou ahi, iti uva ahile, aumpoi atiu ahi na, atamjo hin. Amavang Bible hi vannoiya dinga kapeh, kathu, kathupeh ahi atin. Hilai kiphong pa hin Bible alhingpoi jong ati khapon. Na, hisang chun Bible joh hi abung hi bung 200 vel tobang achang ahipoi. Bung 200 vel tobang quote abol a, akitoh chet chet na hi asei jing ahi. Asei masang tengle vannoiya dinga kapeh kathu tin ahin pan jin. Hichan lom lom a kiphong pa hi, tunia hi, lhagao bou ahi, ahiloule khuchi khachi tia sopite ho isei jing nalai diu ham? Chutengle, eiho Kuki-Zo chate a dinga, vannoi kisem masanga kona, keiman bol ding le phondoh dinga, kana thilgon ahibouve. Hiche jeh a chu Bible jenga jong keiman vannoi a dia kapeh kathu ahi, kana koilou mong ahi, ti ho jong chu aboncha in asei ahi. Tuchung thuphon chu ivet na hile, ihesoh kei uvin, Apa, Acha, Lhagao Theng ahina Pathen ahin ho jong kichehsel in eiseipeh uvin. Tunia chu hiche ho chu phetpi vetna sei ding ham tia hi kagel a hile, Pathen phat phadang eipeh u le sei mai tau hitin. Hiche lai muna May 3rd, 2023 a kipat a thilsoh ho hi Pathen gal a eikou ahin. Gal a eikou hi eisuhkhah uva khongai tadiuvin, Pathen in na atong got tai ati ahin. Lam chom chom in tuni chan gei hin kum 3 lang ihung lhing tauvin. Ahedoh theilou ho hin, ahedoh thei mong mong kigo pon. Pathen in kanam lhen nahiuve ti eiseipeh nom u ahi. Gal lang ahin pan in, Pathen in eipanpina ho, frontline a dinna ho, an tousei, an tousei, an tousei in, vantil te ho in pi ho thu an sei, an sei in, an tousei, an tousei in, ivet na ahile, achaina lama hi Pathen in inam lhen, nangho hi kanam lhen Israel, tahsan a kanam lhen, kanam mite nahi tauve, ti hi eiseipeh nom jeh uva, hitobang ho ana soh hi ahin. SA muna ding maimai a, Meitei te toh ikisatnauva amaho ahung lut theina lou dinga protection eibol maimai uva, eikou hilou ahi sopite ho. Hilai hin kimkhat ikitang den ji tauvin, hilou ahi. Pathen aseinom atam atam jeng chu. Hichu aban ban a sei ding hitam tia igel teng ahile, kei jong kageldoh seh seh hi, aban a Pathen eigonpeh ho, tua ihet thei khamkham a Pathen eigonpeh ho sei seng lou dimset e. Ahivang hin WhatsApp lah ahilou, hoilai lai dunga ikidem hoi uva hile hen, hilai hin kisei jongle phachom jep lou lai ding dinmun a um nalai ahiuvin. Ahinla i Pathen pau hin chulai muna athilgon ho hi anasa nasa jeng ahi. Paimang ding bihel ahi. Pathen nam khat atundoh na dinga angaicha jouse bol dinga Pathen in eigon uva eisuhkhah u joh u ahi ti hi tuna aseinom u ahi na. SA mu ding seh seh hi Pathen a target hilou ahi. Lhagao thu a jong, lhagao mang ding ho igelkhoh diu. Pathen nam lhen ihina teu jong igelkhoh diu. Pathen kangailu uve ti ho itahsan diu. Hiche um thei in hung taokhom uvin chulai hi. Taona mei kiti hi tonsot a mit talou ding mei ahi. Hiche meitha hi tonsot a um jing ding ahi, ati ahile, Pathen ahina pa a quality a chu Pathen eivil u hi ahi. Hia chu ni 8 ni 9 ho hi thupi lou hi. Hinkho lhum kei a um ding, tonsot a um ding thil chu hi bouvin ahi. Hiche ho bol thei a, hiche a part of it, atao thei a, hiche tonsot a um ding khat chu vannoi a kitihna khatcha umlou hi. Eiho nam a kipe kiti ho hi, ihetchen, nahetchen thei pouve ti ho lah a chu pang ahi. Ipi ti dan a Pathen hitobang lom lom a loupi eiho nam sunga eibol lhah hitam ti igel teng ahile hen, kisumil lou ji ahi na. Ahinla langkhat a, ahin sei masang a sei jing uvin, ahetthem lou ho hi ga oimo ding behseh a chu umlou, taopeh tailou adang umlou ahi. Nam ngailu ahiuvin amaho jong. Ache khel dinga chu eigel khah u ahi. Nam hi puicha ve khah uvin ti chu agel u hi ahi. Agel khel gel khah u vang chu thil chom in um tale. Pathen hichan lom lom a eilungset diu va atahsan jou lou hi sopite ho. Hingjing Pathen hi eiho dinga hi bang lom lom a pha dinga hi atahsan jou lou joh u hi. Hia chu tahsan a khanna thei diu chu eihon itaopi diu va, tuna hiche la hung kikhom ihiuve. Nang le kei in itahsan tai phai. Ahinla, tunia hi, i Pathen u hi, hitobang hichan lom lom a nam chavei te hi, agelkhoh mong mong ding hinam ti pa chu, ahechen thei lou ho question lenpen chu hi ahi. Anina a chu hiche chu ahi a, ahi ding tah jongle, ipi kho kho a chulai ho ga kiphong ahi dem ti jong chu, miho hetchen thei lou khat jong chu hi kit ahi. Ahinla chu jouse chu i thuphon ho vang chun aning kah a ana sei ahitai. Nangho lunggel ngaito tobang in keima kiphong pong kate, ati ahi. Eiho lunggel ngaito a Pathen hung kiphong dinga i ngaito le, ihinkho lhum kei in ngah jongleu hen, sopite ho, Pathen toh kimet thei pou hite. Pathen hoilanga kiphong hitam tia i hol u ngai hi ahi. I dot u ngai jo hi ahi. Tuna nang le kei chihna le themna nabul jeng ahile, hichu Pathen i kiholdoh jou ding hinam? Kum le lha tampipi Pathen eimangcha nauve. Ka lhachate ho, lhagao mang ding ho gelkhoh tauvin, na gelkhoh nau alhasam tai, atina jong chu um ahi. Hilai hung lou jouse chu sohcha lou ding, apengthah lou ding tina hilou ahi. Pathen lhacha manchah tahtah jong um. Ahivanga Pathen in agelkhohna, lhagao mang ding gelkhohna lhasam tampi um e ti chu thuphon a hi kanung vet nai le mun phabep pi a kamu ahi. Ahung kituh lut lou uva ahile, aban hi lhagao ga so jou lou diu ahitai. Pathen enthah eipe tauvin. Mun thah a, ahilou vai lunggel thah, tha thah a keng dinga Pathen in eikou joh u ahitan ahi. Hiche ho hi hetchen lou uva ahile, sopite ho. Hiche lai mun a hin, nikhat ni, phat masa langa, Pastor Thangmang in, thute to khat ana sei chu, dih kasa lheh jengin. Aman aseina chu ipi sei em tia ahile, mi khat chu ka in a hung khalou khat chu, ka insung chen dan ven hung hen lang, insung lut louvin leitol a khun ding hen lang, kinungle hen lang. Pastor Thangmang te insung chu a common room hichun, a room sung, room hijat aumin, lupna hilang khat douvin, kitchen hiti chen aumin, touna tabang ahi ti chu. Alut lou pa chun sei hen lang hile, acheng keiho a dinga chu asei dih lou ding jeh chun nuijat um tah ahi ti chu. Amavang ka leitol cha hung phalou ho chun athusei chu adih e tia alah thei u ahi ti chu. Hethei uva. Ka insunga hung lut khalou pa, ka leitol ham a kile pa, ka in mai ham ve a kile pa chun, Pastor Thangmang te in chu hiche hiche tabang ahin, a insung khu hiche ahin, a room khu hiche ahi tia lut louva asei tho chu, asunga cheng keiho dinga ahichat aseidoh lou ding jeh a chu, athusei chu a value umlou ahi ti chu, nuijat um tah ahi ti chu. Amavang, ka in a hung khalou ho, athusei ngaiya ja ho, mi ijat ham khat chun athusei chu atahsan thei ahi, ati chu na. Ipi jeh ham itile, aja ho chu amun a hung lou jeh ahi ti chu. Tuna jong chulai mun a kum thum vel hung kiphong ta. Hiche lai hung kiphong a, Pastor nang beh hin avel vel a, tu chung hi agup vei chan a hung kai ta. Avel vel a hung, abang le lha thum ka um in, abang lha ni ka um in, abang le lha khat ka um in. Ken jong ka um, ka hina thei chan a study ka bol e. Asun ajan a hi, Bible thu toh itobang ham, itobang ham ti chu ijo kham kham a hung kive peh ahi. Ahilou hiche lai kimang ho, midang tamtah in jong, adeh din Doctor Hegin jong talk show a tampi asei tan. Keiman kasatah a kahet ahi, ati. Mi tampi hiche lai hin asatah ahe a, itobang mong mong o ham hiche lai kiphong ho hi kan sei tan. Akicheh set set uve. Satan ho jong le kei Satan chu kahi, kei kau kahi, kei doi kahi. Ama kiphong soh kei uvin. Cross checking akibol soh kei uvin. Hiche lai a che ho, eidoh uva, eiho a kona thu alah uva ahile chun, hiche lai a kiphong hi koi ham ti chu ahet chen diu ahi. Eiho chu atahsan talou uva ahile, hung uva, hung vet u ngai ahi. Ahung vet lhah u ngai ahi. Achuti lou uva ahile, ache khalou khan adem ahile, adih e, adih e, adih e tiu ahi. Kei thusei ni jong khu Moreh lang gei lele jin. Tuna hung he jong le Moreh lang gei pei pei dei tai o. Moreh lang gei phat le ajotna la nal ji. Ama hung kihepon. Hoiya kona kipa min na. Hia chu imaban u hi hoitah a ivet na hile, Pathen hin vaihom joh ahitai sopite ho. Pathen vaihomna kiti hi theocracy hi tuni kasei got le, seilang kasei lhing jou talou dia kakhel ahitai. Pathen phasah le page gup, page nga kan kiprint doh ahin. Pathen phat pha eipeh uva, phasah le inte tuti lou ahile, kamo sei sei nom talou. Ademna tam behseh. Online a hi atahsan lou ho jong educate kibol tou te tia hi nikhat nini katoupi ahi. Ahivangin idinmun ho kaga vetna hile pamai kasa nalai. Pathen agon khat Israel te formula la a, it's a replaying ti chu doctor pan asei jingin, in a real time. Hilanga Pathen Israel te ana puina formula tabang bang le hiche sanga hoi jo ahi Pathen eipui u ahin. Hiche langa thil kipui khu aban step hi eiho a hoilai gei dem ti hi Detail kihei hijongle, to some extent, thil ichan ham gei kihedoh thei ahi. Hijeh a theocracy hi kana ha lhangsap jing ahin. Ahivang ihethei pouvin. Tunia vang kasei talou ding ahi. Pathen in inam lamkai ho, hou lamkai ho, haosa ho, mipi ho ahin kou tan. Aseipeh nom um ahi. Pathen in hibang lom lom a hingjing Pathen hunga, O, nang le kei imacha hilou, haosa ho, tia din kou thei a. Nagache thei chu loupi nasah lou ham sopite ho. Hechen leu, hechen leu ipi bol ta diuvem. Kei haosa ju don don kahi bouvin, ahilou Pathen hetho, hephe behseh lou kahi. Ahivanga Pathen ipi tia le in kou kha a, haosa kana pan kha ham tiu hen lang hile. Hilai kipah a kap diu ahi. Chulai revival chang diu ahi. Pathen kidang tah haosa ho jong ahin kou chu la. Nam lamkai ho jong ahin kou chu la. Nam lamkai hon hetchen uva kithelse tau chu la. Pathen in manchah pai jeng tau chu. Tuni chan geiyin hiche lai tahsan a nam lamkai ho vang chun ahechen tauvin. Thil dang, thil dang sanga angaisang pen u chu Pathen aw ahitan. Ajeh chu Pathen in adinpi tauvin. Thu le lam ding jongle Pathen aguhou tauvin. Akidang. Hibang chun houlhacha ho jong kalhacha nahiuve tin, midangte sangin houlhacha ho phat ana tampeh in. Avel, avel in eikouvin. Pathen in, o, houlhacha ti group ma in kou thei chu. Hechen ngeu hen lang hile, ahin jouse adalhah diu. Pakai, ipi ham kabol thei ati diu. Pakai, nang kouna group lah a kapan thei jin ati uva. Kisep ngam diu ahi. Houlhacha kou lai kei kaumpoi, online a bou kavet ahi. Thesis kajih laitah hin. Phat alhom behseh jeh a hung kihung theilou ahi. O, hiche lai chungle. Pathen toh kakihou jing ding ahi kei vang. Kavetna kamin jing ahin. Pakai ipi ham. Ka future jong tampi kidoh doh ding ahi. Nei thilpeh hiche ipi ham Pathen ipi kalo ding ham. Iti dan a Pathen hunga min chibai hung bol a, gift eipe tauva, hou lou lou a ini che nung mo, ini nung che mong mong ham ti kagel a ahile, kei vang chu na kasah ahi. Hiche hamphat hi hethei pouve, sopite ho. Pathen hingjing hatchungnung, van le leiset sempan, van laltouna hin dalhah a, nahung houpi chu, sopite ho, sana dangka choh thei ham. Nanei lou jouse, nanei jouse, joh jongle chun choh jou thei thil ahipoi. Hitobang lom lom a hethei lou nam chu hi diu hitam sopite ho. Kuki Zo chate nam katundoh ding hita. Pathen atundoh ding hi. Ese toh ivet chep, ivet chep uvin, gam le lei toh ivet chep, ivet chep uvin. Ahipoi, sopite ho, lou a loupi jo ding ahi. Nang le kei gel in jong geldoh suto jou pou hite. Gal hi ese kichai di, gal la kichai tabang hitan, ese le mu tapouvin tia. Hilai tahsan behseh lou ijat ham khat hi kisa lou lou ahi. Hingjing Pathen hi chu ahi, jotpa a peh ding sangin ahi, hichun kisa lal hih uvin. Hiche sang loupi jo jo kapeh ding ahiuve ati ahin. Kum hijat lom lom iu hamset ni khat cha sei kapon. Tuni vel sei kit lang, isei ni lhum kei diu ahin. Kaphoh lou ahitai na. Kan phoh phoh nai le khun. Ineh ban chu, sa ineh ban chu, nechai lou a kidalha la hithei ji lou a khu. Pung ni pung thum hung gei lou ji a chu. Tunai kan khup mai tai na. Point khat le ni bou. Atheu theu kan sei hi o. Hia chu tunia hi taona khat iga man ding ahi ta lhonin. Tuna ibuina pen tah u chu hiche laiya hung kiphong pa hi koi ham ti chu ihet thei teng uva ahile thil jouse kichai ding ahitai. Kou kou jong ingai lou diu ahi sopite. Kou angai tah le. Kei koima eikou kha lou pi. Ahivang akiphongpa chu koi hi kahet jeh a, koi kou kangailou, kahung kigonna, kahung thei phat phat hung ji kahi. Tuna hi kon nakou a, koiman invitation jong napepoi. Hilai a kiphongpa koi ham ti het jeh u ahi. Tuna hechen lou ho hin, koi ham hilai a kiphongpa hi ti heu henlang le, Bible thu hi akito lou thu sei tapouvinte. Aum um lou thu sei pouvinte. Akiphongpa chu koi ahi hechen tah uva, hinkho lum ken sut jong leu hen, Bible toh suttoh pou hite, sopite ho. Hiche vang chu guarantee kabol ngam chai. Akiphong hi koi ham ti chu het u ngai hi sopite. Akiphong chu koi hi het teng ahile, question umlou ahi. This is just a letter, letter ahi chu. Pathen in ama hung kah a sim jiji dinga lekhathot, ngailut lekhathot ahin. Athotpa chu hung ta ahile, na, refer an bol chu la, mun 200 val a refer ta chu la, Bible adalhah lou pi chu la. Vannoi a ding kapeh kathu, hiti, hiti tia, Pathen hiche jong an ko, an man jong chu. It's not against the Bible. Bible against hilouva, qualify joh abol hi. Bible hi kei a momo hi ti chu, an sei ji, hiche lai khu chu chang, eihon Bible kile dan adih jep poi khu chi ti vang Pathen hi phun lou chu, kin kidang kasa hi. I Bible le ho jong hi khu jep, khu jep, ati lam Pathen phun lou chu i Pathen u hi. It makes sense. Translation kibol ho hi. Na, kidang lou ha. Kidang momo ha, kidang hoi sei ahile. Sei seng lou hitai na. Eima pao a Pathen in houpi kiti chu. O, hui ni kai hui pia dinga kikai ha. Pathen o jana ding ahi bouvin e. Bible nasim a meditation nabol khu, so that Pathen houpi nachanna dinga Bible kisim ahi. Pathen nahoupi lou le na Bible sim chu apanna lhom a lhom ding. Itao hui pi dinga kitao ham, Pathen toh kikihou ahi. Pathen o jana ding ahi. Pathen ichena ding lampi eiseipeh ding, eihetsah ding ahi. Ibol itoh jouse, counseling ichiu, camp ichiu, revival ibol u Pathen o jana ding ahi. Pathen o jana ding hijat lom lom, denomination church jat kiphutdoh ta a, Pathen a o ahung ta a, ipi jeh a kidon lou hidem. Kahinkho lum keiya kabuipi chu Pathen in aman eikou nia a o kajah chu kanung jahna dinga hi kani tao ahile, hostel kaumna chilanga thuphon kajah nia chu kasunga kichom pai hitai. Chang khat seh seh jah kitna dinga hi kum ijat ham kani tao ahi. Pathen in anom tave, a o sah seh jong hilou. Kamang ta kilou chu sopite ho. Nangho khuchi khachi ti sa, anam a jong alhen kit nalai. A o a jong eivilpiu hi kate. Pathen o chang khat jahna dinga hi kum ijat kani tao ham. Nachonset kangaidam tai, ti ding seh seh jong ahinkho a hiche o ja ho chu leiset chunga hampha chu la. Ahile Pathen hi bang lom lom a sa a eihoupi tauva. Kagel kangaito ji tengle kidang kasah mong mong. Pathen nampi akou tan. Hia chu nampi gelkhohna jal a, kei jong kaumna kham, kaumna mun a kham kham a hung kalsong ji kahi. Nampi seh seh angailut hipon, Pathen athilgon hi. Theocracy kisei ni le, la kasei lhing din. Pathen ipi dinga eiho eilhen ham ti hi ajeh um ahi sopite ho. Vannoi a pah banga lul ding chu eiho ahiu ahi. Hiche thil jouse a kom hitai, mo tou thim thei hilou hi. Hiche jeh a sun jan a kisa lal ahi. Hilanga pastor ading tam popo le hung naisai ponge. Khatvei kache ni jat jat kajo nam na. Gari la anom penpen jong hilou maithei. Akimen penpen a kiche ji nalai. Ahivang genthei na jouse hung kitoh ho ipi jeh ham tile, nikhat tengle eiho nam a kichai ding hilou chu hiche hi. Vannoi a Pathen in ahin phondoh nalai ding. Pathen agouching dinga Bible hi Pathen in Israel te gou, Israel te mangcha hiche gou hi ahin chindoh uva hichan eilhut u ahi. Israel te toh eitekah jeh uva Israel te inoise na diu mal khat jong umlou. Pathen hiche gou ching dinga Pathen thilgon ahi. Hiche banga chu eiho jong hi vannoiya gou ching dinga Pathen namlhen ihi phat uva, hiche pi hi houlhacha ho lah a aha che tapon, aumpouve kati chu ahipoi. Alhom lheh jeng tan. Hiche pi hi iu nam seh a kichai ding, kei jong kache ngailou. Ahinla Pathen hi iu nam a kona vannoi a hung pahdoh ding ahi a chu neglect kibol theilou ahi. Alen a len jeng, igel sang uva len ahi. Lhagao mang ding gelkhohna aum kit in. Pakai, nangma na katong tan, lhagao mang kamat lou uva ahile, nangma anga ipi kahung sei ding ham? Lip service a chu Pathen anga kadin thei ding hinam? No. Pathen masanga chu sei jong ngaipoi, achamchama hung doh ding ahibouve. Kigo jong ngaipoi, Pathen anga achamchama hung doh ding ahibouve, chonnau kiseina ding ahi. Hiche ni tengle chun natoh ga chu umlou ahile sopi, kum 50, 60, Jubilee mang le ijat mang jongle chun Pathen anga ipi nasei thei ding ham? Thutah le ngailutna tailou keima anga hung kilah ding khatcha aumpoi ti tuchung thuphon ahi. Hia chu lhagao gelkhohna jal a hi iumna, ikhamkham a hung kikalsong jia, iumna mun a jong lhagao kigelkhoh ahi. Koiman talop eipeh a khola pastor kahi talou hi. Ahivanga Pakai, nang neikou nache hita, ijo khamkham a iumna a jong lhagao mang ding kigelkhoh ahi. Nisin taokhom uvin. Nisin a taokhom a online a pang ho tampi hin, akah kah le thu nan sei a kimuto le, eiho jong umkhom tamang kigel le, anti ji teng uva ahile, eijong tou thim theilouva, hijeh chun kikalsong ji ahin. Thusei lasah, ahung kibol a kona jong hi, jat chom chom lam chom chom ahin, imakho hi akisubing in. Tahsa thu a igel a ahile chun anom behseh poi. Kum ni kum thum sunga hi hoiya um kahi ham ti hi aheuvin, aumlou kabangin. Hoilai kium jongle, hichu hitan. 2024 langa pat a hi, 25 hung ki, 4 kichai tai, 25 hung kichai tai. Tun 26 ilut tauve, sopite ho. Kei hi ordination hi 2006, 7, 2007 February a kana lut ahi, kana lah ahi. Ordination. Kum 20 almost running ahitan. Kum 20 vel Pathen na hung kitoh nunga chu, it's again question. Hiche ordination kipeh khu itobang ham ti chu tulai tah hi, hiche process chu kinei ahi. Nikhat in ka u le Jathang chulai thu ahin seiyin. Ka pu lhon hi ucha. Ama jong hi, tujing tujan ipi neh ding kahepon, kakihou man hon pon. Eia hi, queue a kimai bouvin. Akhol eia kihem. Jing le Thailand pastor jong neiti talou mai thei na. Hitobang dinmun chu ito u ahi. Ipi jongle, kipa um ahi na, lamkhat a sei ahile. Nampi taona manga kiche. Koima chan na, nang nagache ding tia eikikou jong hilou. Mi banga sum le pai nei jong kihilou. Kum 10 val lekha hung kisim. Ijeh chan gap bana einga. Kiham bol cha hung kihung taona. Ikham khama thusei them jong kihilou. Hijongle ngailutna jal a kiding ji. Ahivanga chu chulai idin jeh a chu warning kinei nei jing. Athudan chu na. Hichu hi ahin. Isei nom pen tau chu thil dang hilou hin sopite ho. Hiche laiya hung kiphong pa hi ihetdoh tah uva inampiu boina tanglou ding ahi. Nampi ache che chun che nante, nang vang naboina kitang, naboina kichai talou ding ahi. Hiche lang kiphong pa nahet ni le, naumna lam nahet lou ding ahi. Sopi u le naote ho, chulai che ho, kachamna kinei je, kavetna kilom jeh a kiju ahipoi. Chamna kineipa, kipana, lungmonna kineipa hi. Non jong hung neiyuvin ti ahi bouve. Hiche lai kiphong khu adih in ahoi jin, Pathen in nampi ahin tundoh ding tan ti seh seh a kiche ahipoi. Nampi atun le tutun dalhai tante. Lungmonna kineipa hi, hiche tobang lungmonna hi, nadeiuva, nangaichat uva hung uvin ti ahi bouve. Taona gol khat in mang u hitin, i taona diuva hin, houbung ho a dingin taona mang u hitin. Hou lamkai ho a dingin taona mang u hitin. Anina noi langa counseling a um ho. Athumna in nangma insunga tahsan thei nailou ho, hicheng thum a ding chun taona mang u hitin. Bible Luke bung 6 chang 27 hin simin kate. Bina hin, nangho namelmateu chu ngailu uvin, nahoteu chu phatbol un, nagaosapte chu phattheiboh un, nataitomte diuvin taopeh un. Pathen in phattheiboh hen, peh hen. I melmate diu, i samsete diuva i tao ngai. Aphat masa kani thuseina chun, hiche laiya kiphong ho, i melmau hi Satan ahin. Satan in amanchah chu Koupurute hintin, Meitei ten, khuchi khuchi hinte, kati ahile, Moreh langa kalhun phat chun, Evangelist nu in, hilai a hung kiphong u Pathen manchah ahi tin, Doctor Seiboi in, hilai a hung Koupurute thilha ahi tin, akikel hon hui odi di tam ti chun bol in. Aban lang chu ngai kit tapon. Thu abang bang a tan jiuvin ahile. A viewer kho kibe, kibe jeng, kei jong ka ve khal khal in. Jan la. A context helouva, akisei u si chu ijam le le uva ahile. Ei, chula kiboi lou be, ama khu le khuti boi boi, ave a, thumbs up bol, khuti boi boi jeng u. Ahi chulai ama sei tabanga chu kisei ding ahile, Bible hi iti le diu ta. Nangho namelmateu chu ngailu uvin ti chu, thilha chu imelma a, thilha chu kahung kimat teng le iti kingailu ding ham mo, en napeh ding, nathisan napeh be ding ham mo. Melma ti chu het ngai kit chula. Akisei jang petpet na chu ilah thei louva. Chang chu nahou chu kipam chu. Hun louvin gane tong u. Kam khat ban val bu lou dinga. Thu akisei chu iti kilhai min da ham ti ngai chu. Thu hung jouse chu akijam bang bang chu nane le. Ipi nane thei dam na. Lou jong chu akikap tho chu nadon tho le ina ti di. Hitabang lom lom a chu hinkho iman u le sopi. Ching dom dom u tina. Namelmateu chu ngailu uvin ati chu. Satan chu italouva, melmapa hin Satan chunga agapansah phat na chu, naheng nakompa chu namelma ho lah a khat hung pang hita. Ahivanga chu amaho chu ingailut diu. Satan chu seilouva, Satan pansatna pa namelma hung pangpa, nahin doupa, nahin seisepa chu, Satan in namanchah a chu, imelma hung pang kha ta chu. Hia, a Satan chu seilouva, Satan pansatna a, nasopi nasanggam, namelma hung pangpa chu ngailu nati. A Satan chu ahipoi, Satan manchahpa chu ngailu nati ahi. Achuti lou ahile Bible chu iti ni le diu ta. Ngailu uvin, nahoteu chu phatbol un nati chu. Satan chu a Satan hina hung teng le chun kiphatbol thei lou hi. Amavang nasopi nasanggam khat chunga hung pan teng ahile. Phatbol ngai hi. Taopi ngai hi na. Hichun, tunia hi, houbung lamkai ho, counseling ahin, nangma insunga lhagao mang ding, um ho a dinga taona iman diu ahi. Bonchan hin ithei chan taona mang u hite. Ei lungset nei ngailutna teu jal in Pakai. Kakipah uve Pakai. Tunin nikho 913 Pakai, taokhom thei nei kaijun. Hijongle Pakai, kanam sung uva mi tampi Pakai, nangma o hekhen theilou tampi um nalai jin. Insunga um nalai jin. Pakai nangma khut a kahin vopsah uve. Noi lama Pakai counseling, nangma a hinna kanei loule kahinkho lamvaite ding tia kigel khoh a. Tuna sopi jan hama counseling hung tou thei jin, hallelujah, nang kathangvah uve. Nalhachapu mangcha, nakimangcha jouse mangcha. Ahung kalsong jouse Pakai ama ngaichat lamdol cheh a nangin Pakai, hitabanga lolhing tah a kimangcha thei diuvin, naphattheina, lhagao phattheina chun umpiuvin, tia ka Pakai, na Jesu mina katao ahi. 20 minutes tabang neiuvin, gol khat in mang kit u hitin. 30 May 2023 nia, houna tong ho akou nia, Pathen in ani eini peh u verse khat le ni simdoh u hitin. Taona gol khat a iman kit u le, chuchu tunia dinga isah diu hintin. Houlhacha ho ani kouna. May tarik 30, 2023 nia chun, abul lang chu nilhah khat in houlhacha group a phatna chun kana seitan. Chang lina hi vetna hile, atahsan lou ho akouna le ahouna ho hi phetpi a kimu in. Tunia hiche thu kasei nomna chu atahsan lou ho hi kilna hi ahin, kidemna hilou ahi. Hichun seinau lou nomnau chu ipi ham tile, atahsan lou ho confusion ihina pa isei tengle, atahsan ho hi, itahsan nau hi kibe ahi. Anina amaho jong khang thei hina. Hijeh a chu general a koi specific tah a ahilou vai le kiseina jong chu hidih pon. Hijeh chun atahsan lou ho chungchang chomchan gave u hitin. Nangho muntina nataona ho kajanai. Houlhacha ho kou ni hi. Ahin keiman kakouna hi, hilaiya kaloupina kamchang tah a nangho kakouna ja dingin kalhacha ho kakou nahiuve. Pathen ahi hi hechen u hitin. A-o hi Pathen a kona, Pathen in amijahpa mangcha Pathen eihoupiu ahi ti hechen leu hen. Sopite ho, anop ding dan dan chu aseiji bila nom ding ahi. Keiman nangho lunggel bangin nangho houpi ponge. Houlhacha ho chun hitobang ahia Pathen o chu hiding ahile, hiti jep khati jep ti agel angaito chu um hite ding ahi na. Ahinlah Pathen in hiche nia asei chen ahitai. Nangho gel bangin ken nahoupi pouvinge. Keima dei bang joh a thuneipa keiman kakou joh nahiuve, ati. Atahsan lou hon tahsan theilouna chu nangho lunggel bangin nahoupi pouvinge ti hi point khatna ivet nom ahi. Chomlam tah a kahin sei diu. Verse 5 na chun point nina chu tahsan theilou ho chu ipi ti hou uvam ti ahile, nangho nakihisah tauve ti chu. Ahi jong kiphong pan simple tah a, ale a, asei a, explanation ngailou beh a, theology lut tah a asei jong lou, very plain. Hetthei, mi jouse hetthei dinga asei ahin. Ahinlah, agel angaito sanga chu nemjo hi maithei intin. Hijeh chun Pathen in nangho nahina a nakihisah tauve. Akiphongpa sanga chu ipi ham khat chu um hite ding ahitai na. Hichu point nina asei ahi. Kalhacha ho nangho, kelngo ho khat sanga jong neojo a keiman kakoi nahiuve ti chu. Pathen in amuchet hi chu. Keiho, koiho, alamkai ho chu Pathen in manchah dinga eitem uva eikou ahibouvin. Mi jouse toh, evangelist in asei jing, neopi ho lhagao toh akikhehna imacha umlou. Mitcho elbai ho toh akikhehna imacha umlou. Pathen a dinga aboncha thakhat ahi. Hia chu point thumna, tahsan lou ho houna point thumna chu ipi ti ham? Nangho amaho chunga thunei in napang tauve, ti chu. Amaho huhdoh a, sasa a, tahsa lhagao va masot ding hijeh talouvin, amaho chung joh a nangho tha nanei tauve, ti chu ahi. Hiche houlhacha ho ahilouva ahile, milham chunga ahilouva ahile, eiho jouse chunga athaneina pau chu aseina ahi. Hiche jeh a chu tuna eiho jouse jong hi one way or the other, lam chom cheh a ichunga hou lamkai hon tha nei. Kei chunga jong anei u ahi. Na, ahile ichunga thanei vang chu atama tam ahi. Lam chom chom a thanei um chu, kei chunga thanei jong atama tam chu, sim lang sim sen lou ding chu na. Houlhacha hon jong group khat na, ei chunga tha nei. Pathen jong ei chunga tha nei. Ijin jong ei chunga tha nei. Ichate jong khat tha nei na. Itohna jong tha nei. Tha nei hi atama tam ichung uva. Nangho amaho chunga thanei in napang tauve, ati chu. Pathen aphonau ahin. Ahivangin akiphongpa koi hi ahet lou jeh u chun connection um thei poi. Mei chu akongdoh thei poi. Verse 6na a chun, nathipnau kakidah e, ti chu. Ahi chu, akiphong chu ijah louva ahile, thinking that whatever is revealed, hilai hung kiphong sanga, keima knowledge chu aphajoi tina hijeng lou dan a. Mi khat advice nalah nom ahile, nalah nom louva ahile chun, keima kanei kahetna pa hi, ama advice sanga asang joi tin hilou dan a. Ikison lal teng lou Pathen, Pathen nang neihuhhing lou le, tonsot damun che ding tai, iti phat na bou Pathen anga kisep lha hi a. Nakisel lha nom lou ahile, kei le, I can save myself. Kei le kei huhhing thei kahi nai, tin hilou a. Pathen kom che lou chu mi kiletsah chu, Bible mi kiletsah ti chu. Mi kiletsah ho chun Pathen abel tahtah lou chu. Ahivang akhoh kha chu kiletsah lam a kihet lou pau chu akhoh na. Ei, kei hi mi kineosah, official mi kineosah tah kahi tiuva. Pathen in vang chun na. Hia chu onem jouse hi kin akineosah kalah lou. Na, ahivang onem jouse hi poi kati neo hi dih lou hi o. Hijeh a chu, kiletsahna pa hi Pathen akidah a chu. Pakai. Aphatna Pathen houlim chu. Kavet nai le correction bol ding bihel. Ahivang lhagao toh kimet thei lou dim chu. Kahil go le kei sanga super. Na sang jo. Ahivang lhagao man thei lou um chu. Inam sunga tama tam official. Athua thupi. Chep le bom boi lou. Hop som mai cham boi lou. Acha aji achate kitup chana sem pastor ho vetton thei ngen. Eihil thei ngen hui. Ahivanga asunga lhagao umlou. Mihem hina pha dimset ahi chu. Na thipna ho kakidah e. Hiche thipna ho kagam tengle naman thei jou khatcha umpoi. Human knowledge, mihem hetna, chihna, phatna ho. Without Christ, tulai a counseling a, tahsan phuletna dinga, kana seiji ho lah point khat chu, life without Christ. Christa behela hinkho mang Pakai, sopi mi tampi um ho hi, ivetna hile, lungset um tah ahiuve. Mi loupi tah kihen lang, minister kihen lang, prime minister kihen, officer lentah kihen le, life without Christ. US President kihen lang, India Prime Minister kihen lang jongle, same category. Life without Christ. Christa behel hinkho kiti chu lungset um tah ahi. Hetna maimai a hinkho mang ho chu kagam tengle aman ding umpoi. Agup Agupna a chun, nagel u jong keiman kasei ahi, keiman kaumsah ahi. Nagal u ti suri, nagal u jong keiman kasei ahi, keiman kaumsah ahi. Abei ding jong keima khut in aume, ati. Gal hi ajeh um ahi. Eisukha uva, eisukha phat uva, Pathen in eipui uva, namlhen nahiuve ti chu itahsan u ahi. Pathen in einamlhen uva ahile eisei ho chu neo behseh jeng ahi. Nagam diu tao tahih uvin atisa chu hiche May 30 langa kachim tai, keiman kahe nai ti. Pathen in eipui got nau hi, anatna nasa namlhen hiu chu, Pathen nam alhen ahile chun, anamlhen ho chu leiset chunga koi noiya dinga lhen lou ding chu. Sei ding beihel a, hichu hetna pha ahi e. Eisei nadei uva ahile hilang ahung uvin. Ihet lou kah uva Pathen in phan ding tila peh le kichai. Hia chu, hiche nagal u hi keiman kaumsah ahin, keima eitahsan a, dilsua natahsan nauva chu, keima na katoh ding ahibouve. Gal jong aum lou, keima khut a um ahi, hung uvin lang dilsun hung tauvin, keima thua um ahi. Keima eitahsan lou ho, kajang thei poi. Nikhat nia chu houlhacha group ma kana sei hi. Pathen in atahsan lou ho mangthah ding ti verse 1 na chu 30 May 2023 a aseina verse 1 na chu, keiman thil dang in natong ponge, neitahsan dungjui uva nachung uva natong ding kahibouve. Atahsan lou ho mangthah ding ahiuve, ati chu. Ajeh chu Pathen in itahsan lou le Pathen natoh thei lou ahi. Pathen itahsan lou le a-o kija thei lou ahi. Kipom thei lou, kijui thei lou ahi. Pathen napom thei lou, najui thei lou ahile, Pathen in nang chunga chu iti natoh ding ta. Iti naven ding ta. Nang a, naveng ding pa o ja talou a, he talou a, natahsan talou chu la. Athi lou le, atahsan lou chu thi ding chu la, mangthah ding ta chu la. Hilou ham? Atahsan lou hi mangthah nalai ding ti chu la. Namangthah nom lou, imangthah nom lou ahile, Pathen o chu ja ngai. Gal laitah chu, nam lamkai ho la tao jing ijah u chu la. Nam lamkai hon, Pakai, kei chinge. Sigun langa chinge, Moreh langa chinge ti chu. Gal ahipoi. Tahsan kouna ahi. Eitahsan lou le nang cheh chu kan ponte. Ipi jeh ham tile tahsanna natong pa chu kei kahi ati. Agam a itahsanna um soh kei ding hi Pathen eideisah u ahi. Hoilai a hijongle online a, nangma umna gam a, na um ahile nachangin kigel hih in, nalhom ahile la apha cheh ahi. Nang jal kei jal, i um ho jal a, Pathen ahuidam lou le, hiche langa ho jal a mun dang kihuidam thei lou ding ahi. Pathen in aumna hilanga um ho tahsan jal a, hilang ho hui ding ahi ti ahibouve sopite ho. Tahsan umlou le Pathen toh communication um thei lou ahi. Pathen in nang chunga natoh thei lou le, ina ti ding tam. Pathen bei a second khat nahai thei am? Kihing thei lou ahi Pathen bei a. Pathen natahsan thei lou, Pathen in nachunga natoh talou le, ina ti ding. Namangthah lou le ipi hoilang ma najot ding. Hichu tujung thuphon mi a chu sei. Keiman atahsan lou ho kajang thei poi. Tunia kalhacha ho natahsan dungjui uva keiman kamanchah nahi bouve. Atahsan lou ho chunga keima kakichoi sang ngai poi. Atahsan lou ho chunga keima kakichoi sang ngai poi ti hi na. Hiche toh kilhon chun latest thuphon khat in simin kating, taona iman diu ahi. Tuchung thuphon latest, 31st January 2026, verse 22 na hin hitin asei ahi. Ahin hiche thil ho hi nangho, atahsan lou ho, ana ngaiphauvin. Nangho tahsanna le tahsan louna a keiman ve pong kating, dinpi pong kating, hetpi pong kate. Atahsan ho ana ngaiphauvin ati. Nangho tahsan le tahsan louva keiman ve pong kate. Hilaiya keima hin bela, kangailut, ka-o ja a, kachate, ka-o ja ho jeh a bou, keiman thil ijakai nangho nam mi chunga hi keiman kitepna le ijakai keiman kakoi ahibouve. Hilaiya hin bela ka-o ngailutna a, ka-o ja a kachate, ka-o ja ho jeh a bou keiman thil ijakai ti hi. Ijakai chu ijakai ta chu. Thil jouse, everything. Thil jouse sa chu ijakai chu. 22 verse na chu hi. Ani vel sim uvin na. Ijakai nangho ti chu. Ijakai ti le chun. Hia chu SA ho jong ahup aboncha ijakai chun ahup chu. Governance, political. Kivaihomna ding, government na. Ijakai ti a chu theocracy hi a concept le development ti ho hi kan kilah hin. Ahivanga Pathen phasah lou lai in koi mai u tin. Ijakai ti chu. Ijakai nangho dia kakoi ahibouve ti chu. Pathen hilai a tahsan ho jal a ijakai eikoipeh u Pathen thangvah u te. Politically, na, governance kivaihomna ding jong. Livelihood, kihinsona dinga, economy, knowledge, educational, Pathen hetna chihna ho jong, eiho dia ijakai chun ahup ahi. Religion, spiritual life, i lhagao huhhing a um theina ding, i lhagao i khantou theina diu, i lhagao a Pathen i vahchoi theina diu, i lhagao tonsotna ama toh umkhom theina ding, ijakai chun ahup ahi. Social relationship, tulai a i poimo pen tah u chu, sopi le nao kihou mat thei talou. Tulanga hi vang nuijat moma um jing tai. Nuijat um behseh a vet lou ding tai kiti tai na. Sopi le nao ucha jong, phung khat, chang khat jong kihom tel deh hita chu. Nuijat um ta chu relation, social relation vang chu seilouva mang ahitai na. Health, well-being. Na, well-being kiti chu definition atam atam ahi. Atamjo i hetchen lou maithei. Well-being iti teng ahile, mihem khat tahsa dinga akingaicha jouse. Hiche chu well-being. Damtheina jong jao, lungthim jong jao, chihna jong jao, boltheina jong jao, thil jouse well-being. Ijakai ti lah chu pang ahi. Cultural identity. Tua identity hi pen kichoi a, pen hol hol te toh i bau ta chu. Amina jong i bui u, hoilai lai i bui u tam. Bui mong mong ahitai. Identity. Min ahet na eiho kihetei lou te hiu chu. Hilai thuphon i tahsan tah uva hi kisolve lou ding ahi. Kolte eiheuvin, chenkhompi Meitei ten eiheuvin eiho kihethei tapouve. Naga ten eiheuvin, eiho kikhen thei pouve. Agam u in dalha le asung langa eiho le eiho i kichonto uvin, i kikapto kigo uvin. Identity, kei koi kahim ti hi Saipi vete sang i khoh jo tauve. Saipi ve a chi ho na, akeng, abang, akhum, amol ahilou le a-oi tham ho aboncha dih ahi a, ahivang kei a bou, kei a bou ti uva ahile, khatcha picture lhing lou ta chu. Hia chu keiman kahe nai ti ho koi thim thim u te kati ji. Sah langa jong hel khat an kho, noi langa hel khat a kho. Khat in phai sunga hel khat ga polut kit u. Khat in Nagaland langa hel khat ga, khat in Delhi langa hel khat ga polut kit u. Gospel jih ho tobang hiu ta chu. Gospel jih ho khun Jesu Christa chungchang thu khu khat in suh a, suh lima hunga, khat in na Messiah lima seiya, khat in mihem lima seiya, khat in kelngoi lima seiya, khat in hingjing hatchungnung Pathen ahina sei. Ahina aboncha sei dih soh kei. Amaho kikel lou. Tampi nikhat ni chun hoilai khat kachena chun in dong gouvin kasei chen pi man pon. Gospel ho khu akikel hilou. Asei ho khu isuhto le lhing jo chu hetei uva. Tun kei dinmun hi nabonchan in nakiseisah khatcha kitoh lou ding ahivanga a concept chu kibang ding chu. Isuhkhom ahile lhing jo, mi khat sei chu lhing theilou. Gospel lin asei ho khu, ama dei lai lai sei a Jesu Christa hina chu asei soh kei u hin, nasuhkhom le lhing, khat sese a chu base kibol theilou. I culture identity jong hi, abon a isei u hi adih hi a, sukhom thei leu hen. Hichu unity hi ahi. Ipankhom theilou jeh uva hi, dih theilou, ahel hel a isei hiu. Abon a dih chu, ahivang chu, khat sese single a dih thei talou chu. Hichu ipi ham tile amin chu hilou a ilungthim u. Na, eiho identity jong hi, midang ten, Kuki a imu uva, eiho hilanga kimu theilou chu. Min in deldoh uva, hilanga, kei a khuti jep, khuti jep ikitiu hi na. Hiche problem ho chu Pathen ijakai tila chu kapeh dinga kagonsa hi tahsan a taona ho jal a ti hi na. Infrastructure, facilities ho tampi ho jong ahom tha hi. Security, protection. Tulai security imacha inei talou chu o. Hiche lang thu hi nunao chapang chun aha het lou hin. Lekha sim sang ho, doctor he kin aha sei, i security u hi. I future security hi poimo ahi chu. Education lama hita ta facilities tampi neiyuvin security neilou uva ahile chun enjoy ibol theilou ahi. Protection ineilou chu. Na, hicho jouse chu. Ijakai, nangho hilai tao ho jal a, keiman kakoi ahibouve, ati hi na. Hichun phat hung lhin tah toh lhonin, tunia houlimna u chan chu hisah u hitin, taona poina. I host. Ha? Okay, okay. Aban hin sim jom inge kati. 25 na chun, tonsot na mit theilou, keia kona lhagao meitih chu nahiuve, nahibouve. Tuna hilai itiu hi, sopite ho. Tonsot na um mei chu, hia hung kipan ahipoi, tonsot na kiti tengle. Amasa kana sei banga chu Alpha Omega ngailutna, Alpha Omega mei chu tonsot na um a, eiho jong hilai a atihkhom lai pan pau hi. Leiset chunga hin la la a, hin lo um pen ta chu, tonsot mei ti lai pan kha pau hi, i hamphatna pen u ahi. Tunin kathupeh nina lhagao meitih a panla ho, nikhat tengle natu nachate ho, kakitepna phattheina hung chang uva, hung lungdong uva, alungdonnau chu amazing kiti chu, sapten. Thilse negative ma lungdong khu hilou. Lungdon hi chi tam a tam. Sapte chun amazing ti ve ta. Aloupi val jeh a hung lungdong diu. Ahoimo val a lungdong hilou. Hethei uva. Hung lungdong diu ahi ti chu phattheina chu hoi behseh na. Hoilanga hung kon ham tia hung lungdong diu ahi. Tuna eiho vang beidong ta. Government ibel jongle hithei lou. Huchi bel jongle hithei lou. Mi nikhel u jongle hithei lou. Ahithei behel hi chu. Tua ilungdon nau vang hi beidong tah lungdon ahi. Itu ichate ho vang chu hung lungdon na diu hi. Pathen phattheina chu thupi asah val uva hung lungdong jo ding ahiuve. Hiche phattheina ho hi hoiya hung kon ham tia ahin khol diu. Chuni tengle kapu, kapate hon Lhagao mei ana ti uva, hiche phattheina hi chang kahiuve ti ahin geldoh diu ahi. Hallelujah. Hijeh a chu chulai jong hi thil tampi kijep ahi. Itu chateu lungdonna kham khang le phat um ding ahi. Nang le kei ithi le vang chun vangam lhung ahitai. Rapture chu eiho kisemdoh tah uva umlou ding kati le, kala kha le nin, aha digest lou mai thei. Natu chate lungdong ding chu la, lungdong man lou lai a. Ipi ni chu kihol lel jiu ham. Lampi hoitah suhtheng diu ahi ti hi kisei nalai. Tahu chule lampi hung kisem a, helmet kikhuh ta, o, nalhuh uva ahile, laiya khu alkatara tabang lou chu. Helmet kikhuh tau. Hing sot go tau. Aphat lou chang louva, ilhahsam uva ahile, ivangset diu ahi. Pathen atheng ding, ahoi ding, apha ding a. Tuna seidang e kati, doctor pa in phodoh sa le, twi kit ji val a na. Pathen in ngansi na hiam, kasim popo ahile, commentary ngailou chu. Gaphoh phoh ngailou chu mi ti tam na. Akisim ahile hen. Pathen in ta chu eiho neh kham kham hi hung doh doh ji hi. Ahung suah jep le doctor le kin na ngoh diu ahi. Hel khat beh kineh lou le ta mi a duty an po a, ahung ji ahi a chu na. 26 na ipi ham jong kahe lou, kan sim ding na. Hiche nikho teng chule tunia na panlahna ho hi nahin sit uva. Hiche nikho teng chule tunia hethem theilou hon. O henu, hethem theilou hon. O, iti kisih a, hung kisih diu hitam. Alpha Omega Pathen hin jingthai a abonchang kei a tonsot gei a amu chen hi chu. Akisih diu amu hi chu. Tuna hilai tahsan theilou hon. O, iti kisih a hung kisih diu hitam. Natu nachateu chunga muthei changa. Natame, natame. Muthei changa phattheina, kikhehna, kahin koi ding ahin. Hiche nikho teng chule tunia na panlahna ho nahin sit diu ahin, ahi nalai je. Kisihna ni kimu chu chulai ahi. Khat chu eiho hin twi behseh na, kani hapan talai ti ahi mo, in ti diu ahin. Kisih with God blessing. Na, ikisih nau chu Pathen phattheina ichanna pau chu nom behseh na, homtho kisih ta chu chi. Langkhat na ho chu akisihna pau hi. Kisih tahtah a hung kisih diu ahi na. Hiche jeh a chu abul langa kana sei banga chu, hiche lai kiphong pa hi koi ahi ham ti hi hechen ute. Satan ahi tia ahile Satan in namo tundoh ding ahitai, imo vet diu ham. Katundoh tah a kadalhah lou ding ahi tia ahile, hung uvo, Satan hile deldoh khom ute. Pathen in le kibulphu te. Akisih lah a ipan kha diu hi Pathen vang amu hitai. Alpha Omega, Pathen chu nang le ken inel peh thei poi. Abul langa hi kanungsim jeh a le gil mong mong jeng ahi. Koiham tuna keima hi koi kahi eihechen nom ahile, hung hen, kei jong kahipoi. Vantil khat sese jong napen a pat nathi chan gei nathusim asei ding nadin ngam lou ding ti. Hichan geiya chu Pathen kiphong ahitai. Tahsan theilou hi. Hichun isei nau Pathen phatthei boh piu hen lang. Ihampha uve. Tunin Pathen ithangvah utin. Muntin le gamtin a tahsan um ho taonan geldoh utin. Nangma insunga tahsan umlou ho taonan geldoh utin. Ajeh chu mi tampi hi keitoh banga nakihoupi jong na um sausau diu ahin. Ina det chana panga tahsa physically a hung theilou jong um ahi. Hicho chu ameidoi jong hi behseh lou ahi. A condition atoh theilou ahi. Hijeh a chu amaho jong taona geldoh diu. Kimkhat chu online a panga regular tah a pang kei jong hi kache teng le online a kahung pan ding ahin. Kalhi soh ji bou, chulanga kom le kalhi hul chu. Khulanga kom le nangho jong kingai, athu jong kingai. Kipah ji na. Noma nom jeng ahin. Online a pang ho nopsah ji dan u. Hilai hung nom mama hung thei lou ho jong. Nasatah hi kol kaham un tulai hi na. Hijeh chu kache hih lai e kaum nalai kati ahin. Hijeh chu online a pang ho jong geldoh utin sopi le nao ho. Mun chom gam chom a outside India um ho hijongle. Pathen in inam u hi i umna jouse uva eimanchah diu. Pa banga ilul diu hi na um nom nauva experience hoitah in kilah tauvin. Nikhat tengle gospel lhangsam a nachena ding gam le leiset ahi. China muna na um jongle China gam chu nangma Pathen natohna ding ho lah khat hi a nalah ding hinte sopi. Poland a, ahilou, ahilou Portugal a, ahilou le Singapore a um hita ta, Delhi, Shillong hoilai a, Guwahati henlang hoilai city a um hijongle. I umna jouse uva Pathen hin, eiho mangcha a, Pathen in ama namlhen ihina te ho, sulang go hinte tia ilah diu hintin. Pathen phasah le theocracy seiniu le helkhat chu chu detail jep isei utin, tunia ding hichan chu hisah u hitin, muntin gamtin a tahsan um ho, taonan geldoh utin. Pathen koma kipa thu sei u hitin. Pakai, naphatna lom lom e tin. Khat le khat kitao kop to hitin. Achaina Doctor Hegin in, in manpi u le phante. Tao tao te. Ka kipah uve Pakai, ka Pathen hing chu ngaita ka he pa. O, nei lungset nei ngei lungset. O, nangma vahchoi thei, nangma thangvah thei Pakai. O, Pakai Pathen. Hijeh chun Pakai Pathen. O, hiche tahsan ho jal a nang ka. Atahsan ho jal a nang ki. Kida na ta. O Pakai Pathen, hiche lai kipu. Nangma hi Pakai, ka hetchet. Hijeh chun Pakai Pathen tuni nangma khut a ka. Hijeh chun Pakai. Ka nam sung uva, O Pakai. Nei lungset nei ngailutna ho, Pakai. O, thilgil le gilte ho, Pakai. Nangin. Loupi kasan. O Pakai thilpha sim. Hijeh chun Pakai tunia, mun chom gam chom a, Pakai. Tahsanna jal a um ngaina. O Pakai ka Pathen hi chu ngaita me he. Lungset them Pathen. O Pakai Pathen, gam chom mun chom a nangma tahsan a online a um pa jouse, na Jesu mina, nangin Ka kipah uve, Pakai. Ei ngailu a, ei lungset a Pakai nang. Beidong tah a kahi pouve, Pakai Pathen. Nangma jal a, nang tailou kina. Nikhat teng le vang, na tu na chate ho. Kipa a, ahin te. Kipana jal a hin den mo. Oh, kipa. Tuna tahsan thei nailou ho jong. Ahilou le genthei tah in sunga tahsan. Aji a dinga, Pakai, acha a dinga, anu a dinga, apa a dinga. Dam a nei cheisa lou ve. Amen. Dam ta Pakai. Pakai, nangin tuni ka program u jong Pakai, abul a pat a achaichan neipui hoi jal uvin namin kathangvah e. He Pa, nangman Pakai tonsot lhagao mei ti thei dinga, na o ja thei mi hija neipui hoi jal uvin jong namin kathangvah e. Pakai, leiset a jong kalung u amongin, kakipah uvin, He Pa, kinepna lentah kanei uvin. Chikal valin jong Pakai, nangin kamel mel uvin, lhagao mei ti khom jouse neihe uvin. Pakai, phat lhunglhung tia dinga jong tonsot a, Pakai, phatthei neibohna keu lou a, leiset a jong phattheina katu kachateu nahin don diu thu ho, nathutep ho jalin jong namin kathangvah e. Pakai, akitepna thon ngailou Pathen kahi nati e. Kahin tahsan uve, tuni chanin nakitepna ho achalha jing e Pakai. Keiho lunglhadai in, tampi lunglha jong leng Pakai, thil ho kavet teng ule, nangin nakitepna ho achal jing e ti kamu uve. Ven Pakai, kagamsung pumpi uva thunei pen ka Prime Minister pau jong khatvei nin Israel ache in, Pakai, thil lhung ho kave uvin, Pakai, thil che dan ho Israel a kami kasateu jong ana lamdot uvin Pakai. Keiho chungchang thu jong amin pha e, He Pa. Keiho mite, Pakai Pathen namdei lhen kahinau jong ahe e. Pakai, thil ijakai, nangho tungdoh ding, nangho chungthu sei ding, gam thanei cheh thum kahin lhendoh ding ahi natiu koi hi kahe chen pouve. Pakai, hiche ho hiuve kati deh poi, nangin nahe e Pakai. Hinlah kalunggil a vang, nangma thutep ho achal jing e ti kahe thei e. Pakai, namin kathangvah e. Hijeh hin Pakai, neihung vilna tahsan ho jouse katahsan nau, kakibulphu cheh uva, kahat cheh jing uva, nang kangailut sem theina ding uvin, nang ngailutna chihna katao e. Pakai, chukit teng le Pa, nang jong neihung vil kit tauvin, kahin lhangai uve, na o kajah nom kit tauve. Pakai, nangma o jana mite, mi vangpha kahiuve. Pakai, kasopi jouse jong phattheina boh ding jalin namin kathangvah e. Pakai, hichana neingailut jal uva kipa thusei a, kabonchauva nang hung kilhana Jesu namin a katao ahi. Amen.